Канмалли кунсенче Етӗрне хулинче Патшалӑх Канашӗн депутачӗн Николай Маловӑн парнисене ҫӗнсе илессишӗн ҫурхи чӗкеҫсем мини-футбол вӑййи иртрӗ. Футбол тӳсӗмлисене тата вӑйлисене ҫеҫ юратать. Ҫакна ӑмӑртӑва килнисенчен пурте туяҫҫӗ. Кашни вӑйӑ вӑхӑтӗнче футболист вӑтамран 11 километр чупса тухать-ҫке. Ӑнӑҫлӑ вылясси вара ушкӑн пӗр-пӗрне ӑнланса хӑвӑрт ӗҫлеме пултарнинчен килет. Арҫын ачасен чи юратнӑ спорт тӗсне пӗрисем вӑй-хӑвата кӑтартма май пултарнишӗн килӗштернӗ, теприсене юлташӗсем илӗртнӗ. Эпӗ футбола вылятӑп, ӑна питӗ юрататӑп. Мана вӑл питӗ интереслӗ тата вӑл мана сывлӑх парать. Ку турнира эпир лайӑх настройпа килтӗмӗр. Эпир 4 кун эрнере футбола вылятпӑр. 2 кун Етӗрнери физкультурӑпа спорт керменӗ кӗрлесе ҫеҫ тӑчӗ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Енрен, Чулхула облаҫӗнчен тата Пенза хулинчен 7 ушкӑн килсе ҫитнӗ. Вылякансем 11-12 ҫулта ҫеҫ пулсан та тренерсем вӗсенчен ҫирӗп ыйтаҫҫӗ. Ӑсталӑха вӗсем чӑн-чӑн спортсменсем пек ҫулталӑкӗпех туптаҫҫӗ. Вылякансене хавхалантарма ӑмӑртӑва пултаруллӑ спортсменсем те килсе ҫитнӗ. Ачан ӗнтӗ ытларах тӑрӑшни кирлӗ, ашшӗ-амӑшӗн пулӑшса пымалла ӗнтӗ. Ну, кунтан те ытларах, нумайрах тренерӑн та нумай, мӗнле калас, значени. Эп шанатӑп ӗнтӗ, хальхи пирӗн ҫитӗнсе пыракан ӑру вӑл малалла та пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвӗ, Раҫҫей шутӗнче те, республика шутӗнче те. Пирӗн татах та ҫавӑн пек чемпионсем тухасса шанатӑп эпӗ. Ӑмӑртӑва Шупашкар тата Ҫӗмӗрле хулисенчен килнӗ ачасем пуҫласа ячӗҫ. Вӑйӑ пуҫланиччен ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ ҫутӑ кӑвак форма тӑхӑннӑ шупашкарсем хура кӑваккисене 5-0 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Турнир пӗтӗмлетӗвӗсемпе вара шупашкарсем 3-мӗш вырӑна тухрӗҫ. 2-мӗш вырӑна Лысково хулин ушкӑнӗ ҫӗнсе илчӗ. Ҫурхи чӗкеҫсем турнирӑн ҫӗнтерӳҫисем вара Пенза хулин ҫамрӑкӗсем пулчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Расиль Мухаметов.